מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף כט עמוד א'. לאמיר נעמען דף כח עמוד ב' די לעצטע שורה. אמר ליה רב זירא לשמעיה, רב זירא זאגט צו זיין שמש, איכוון ותקע לי. ס'איז ראש השנה היינט, דארף יוצא זיין די מצוה פון תקיעת שופר, איז בעט איך דיר א טובה, איכוון, האב אינזין אז דו גייסט בלאזן פאר מיך, ווי רש"י זאגט לשמי, און שפעטער ותקע לי, און אזוי וועסטו מיך מוציא זיין, דו וועסט בלאזן פאר מיך. זאגט די גמרא אלמא קסבר משמיע בעי כוונה. זעה איך אז רב זירא האט געהאלטן משמיע, דער וואס בלאזט, ער מוז האבן כוונה אז ער בלאזט פאר זיין חבר, ער מוז אינזין האבן יענעם אז איך גיי בלאזן פאר יענעם. די ראשונים רעדן שוין פון דעם, וואס קומט רב זירא דא זאגן? ס'דא אזעלכע וואס ווילן זאגן אז רב זירא קריגט זיך דא מיט רבא. אונז האבן ביז יעצט געלערנט אז רבא האלט אז מצוות לא בעי כוונה, אז איך טו א מצוה מוז איך נישט האבן קיין כוונה אז איך טו די מצוה, אז במציאות האב איך געמאכט די מצוה האב איך יוצא געווען. און אויף דעם קריגט ער זיך און ער זאגט ניין, נישט נאר דער מענטש אליין מוז האבן כוונה, נאר מער ווי דאס, אפילו דער בעל תוקע, דער וואס בלאזט, ער מוז האבן כוונה אז ער וויל בלאזן פאר מיך, און כל שכן דער מענטש אליינס, בשעת ווען ער איז מקיים א מצוה, אוודאי מוז ער אינזין האבן אז ער גייט דא מקיים זיין א מצוה. אנדערע זאגן ניין, קען זיין ער קריגט זיך נישט מיט רבא. דווקא אין א פאל וואס איך בין מוציא א צווייטן, דעמאלס פעלט אויס אז איך זאל גיין האבן אינזין איך גיי בלאזן פאר יענעם. אבער אז איך טו א זאך פאר מיך אליינס, איך בלאז אליינס, דעמאלס פעלט נישט אויס די מצוה אז איך מוז האבן כוונה, און אן די כוונה העט נישט ארבעטן די גאנצע מצוה. okay, על כל פנים פרעגט די גמרא יעצט א שאלה. דו האסט מיר געזאגט אז די בעל תוקעים מוז אינזין האבן אז ער בלאזט פאר מיך. אינזין, לשמי, פאר יענעם בלאזט ער. פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא. היה עובר אחורי בית הכנסת. מיר האבן געלערנט פריער אין די משנה, א מענטש וואס גייט אדורך א בית הכנסת, או שהיה ביתו סמוך לבית הכנסת, אדער זיין שטוב איז לעבן א בית מדרש, ושמע קול שופר, או קול מגילה, ער הערט דעם קול השופר, צו ער הערט דעם קול המגילה, אם כיוון לבו יצא, ואם לאו לא יצא. אויב די מענטש האט אינזין געהאט, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, דעמאלס איז מען יוצא. האט מען געזאגט אינזין האבן קען מיינען אז טאקע ער הערט א קול שופר נישט אז ער הערט עפעס א צווייטע זאך, ואם לאו לא יצא. און אויף דעם פרעגט די גמרא א מינוט, דו זאגסט מיר דאך יעצט רב זירא אז די בעל תוקע, די בלאזער, ער מוז אויך אינזין האבן אז ער בלאזט פאר מיך. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וכי כיוון ליבו מאי הוי? וואס אז דער מענטש וואס וואוינט פון אונטער די בית מדרש, ער גייט אדורך אין בית מדרש, ער טראכט אריין און ער האט כוונה, פיין, געוואלדיג. אבער למעשה, האיך לא קא מכוון אדעתא דידיה. דער מענטש וואס שטייט אין בית מדרש און ער בלאזט שופר דארטן, ער האט דאך נישט אינזין דער מענטש וואס שטייט דא הינטערן בית מדרש, ער האט נישט אינזין דער מענטש וואס וואוינט דא לעבן בית מדרש. איז לפי דיך רב זירא וואס דו האסט מיר יעצט מחדש געווען אז דער בעל תוקע מוז אויך אינזין האבן אז ער בלאזט לשמי, אויב אזוי לכאורה וואס העלפט מיר אז איך האב כוונה, למעשה דער בעל תוקע האט קיינמאל נישט געהאט קיין כוונה. אבער למעשה זעסט דאך פון די משנה אז ס'ארבעט יא, אויב איך שומע, אויב איך האב יא געהאט כוונה, האב איך יוצא געווען די מצוה. אלא מאי זעסטו דאך קלאר פון דא, ס'פעלט נישט אויס אז די בעל תוקע מוז האבן כוונה, נאר ווילאנג איך אליינס האב כוונה, מיט דעם בין איך יוצא די מצוה. ענטפערט די גמרא ניין, הכא בשליח ציבור עסקינן, דדעתיה אכולי עלמא. א פשוט'ן תירוץ. דא רעדט מען דאך פון א בעל תוקע, ער שטייט אין בית מדרש, איז גייט ער דאך נישט טראכטן פון יעדע איינעם, איך האב אינזין יענקל, בערל, שמואל, ער גייט נישט אדורך יעדעם איינעם, נאר וואס, ער טראכט איך בין דא די בעל ציבור, איך בין די שליח ציבור, איך בלאז פאר יעדעם איינעם, דער וואס וויל מיטמאכן מיט מיין תקיעת שופר דעם בין איך מוציא. איז אויב אזוי דער וואס שטייט אינדרויסן, אדער דער וואס גייט פונקט אדורך, צו דער וואס וואוינט לעבן בית מדרש, ער איז אויך included אין דעם. איז ווייטער קומט אויס דער בעל תוקע האט באמת אינזין געהאט, און האט ער טאקע אינזין, קען איך טאקע יוצא זיין די מצוה. מה שאין כן טאמער איך האב סתם איינער וואס בלאזט דא, און ער בלאזט, מוז ער אינזין האבן, איך גיי בלאזן פאר א צווייטן. אז דו ביסט בעל תוקע פון בית מדרש, automatically דאס איז זיין כוונה. אבער זאגט רב זירא אוודאי דו האסט א צווייטן חבר וואס ער בלאזט פאר דיך, דארף ער אינזין האבן אז ער גייט דא בלאזן פאר דיך. פרעגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא. נתכוון שומע ולא נתכוון משמיע. וואס טוט אויב דער מענטש וואס הערט דעם שופר ער האט געהאט כוונה, אבער דער בעל תוקע ער האט נישט קיין כוונה. אדער פארקערט, נתכוון משמיע ולא נתכוון שומע. דער וואס בלאזט ער האט יוצא געווען, ער האט אינזין געהאט א צווייטן, אבער דער שומע ער האט גארנישט אינזין. זאגט מיר די ברייתא לא יצא האסט נישט יוצא געווען עד שיתכוון שומע ומשמיע. ביידע מוזן האבן כוונה. די שומע מוז האבן כוונה, און משמיע דער וואס בלאזט ער מוז אויך האבן כוונה. ער זאגט אים, לאמיר דא פארטייטשן א מינוט די ברייתא. וואס זאגט מיר די ברייתא? זאגט ער אזוי, קתני משמיע דומיא דשומע. די ברייתא לייגט מיר צו די ביידע מענטשן אויף איין category, די מענטש וואס הערט און די מענטש וואס בלאזט, איך לייג זיי אויפן זעלבן line, און איך זאג דיר אזוי, מה שומע שומע לעצמו, אזוי ווי די שומע זאגט ביי די ברייתא אז ער הערט פאר זיך, מוז ער פאר זיך מוז ער האבן כוונה, איז אף משמיע איז משמיע לעצמו, איז אויך דא די משמיע, דער וואס בלאזט, ער איז דער וואס לאזט הערן פאר אנדערע, ער דארף אויך אינזין האבן, אבער וועלכע כוונה דארף ער האבן? די זעלבע זאך ווי די שומע, נאר זיך אליינס מוז ער אינזין האבן, אבער א צווייטן, מוז איך אינזין האבן איך גיי בלאזן דא פאר א צווייטן? בכלל נישט, דער שטייט נישט דא. און אנדערע זענען נישט גורס די נעקסטע פאר ווערטער, אדער אנדערע זאגן וקתני יצא. זעסטו דאך קלאר פון דא ווייטער אז דער משמיע מוז האבן אינזין אז ער וויל זיך מוציא זיין, אז ער וויל אויכעט יוצא זיין ווען ער בלאזט דא. אבער אז ער מוז אינזין האבן יעדעם איינעם אז ער גייט בלאזן פאר יענעם, דאס שטייט נישט דא, מען דארף אינזין האבן, ווייל איך לייג דעם משמיע מיטן שומע אויפן זעלבע זאך. אזוי ווי דער שומע האט נאר זיך אינזין, איז דער משמיע אויכעט האט נאר זיך אינזין. אויב אזוי לכאורה זעה איך דא ווייטער, נישט אזוי ווי רב זירא האט געזאגט אז מען דארף אינזין האבן אז איך בלאז דווקא פאר יענעם, ניין, נאר ס'איז גענוג אז וואס כ'האב אינזין אז איך בלאז, און איך וויל זיך אליינס מוציא זיין, איך וויל מקיים זיין די מצוה, און מיט דעם אליינס בין איך יוצא, און איך מוז נישט דווקא אינזין האבן א צווייטן. און אויב אזוי לכאורה דאך שווער פון רבי זירא. ענטפערט די גמרא, ווייסט וואס ביסטו גערעכט, תנאי היא, זאלסט וויסן בעצם דאס איז א מחלוקת תנאים, צו מוז דער משמיע, דער בעל תקיעה, מוז יענעם אינזין האבן צו נישט, דאס איז א מחלוקת תנאים. ווי די ברייתא זאגט אונז אזוי, דתניא, שומע שומע לעצמו, א מענטש וואס הערט, דארף פשוט אינזין האבן אז פאר זיך אליינס איך וויל קלאר הערן, איך וויל הערן וואס איך וויל הערן און מיט דעם וויל איך יוצא זיין די מצוה. און משמיע משמיע לפי דרכו, אויך דער וואס איז משמיע, דער בעל תקיעה, איז פשוט לפי דרכו, ער געבט א בלאז, ער דארף נישט דווקא אינזין האבן יעדעם איינעם, ער דארף גארנישט טון, ער בלאזט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער בלאזט ווי ער וואלט געוואלט בלאזן פאר זיך אליינס, און מיט דעם אליינס איז ער יוצא. זעה איך דא קלאר תנא קמא געהאלטן אז מען דארף נישט האבן קיין קיין כוונה, איך דארף נישט גיין בלאזן פאר יענעם, און פאר דעם שטימט די ברייתא טאקע זייער גוט וואס מען האט פריער געזאגט. די בעל תקיעה אלעס וואס ער דארף טון איז פשוט אינזין האבן אז ער וויל בלאזן, ער וויל זיך מוציא זיין, אבער גיין אז ער מוז אינזין האבן יעדעם איינעם, איך בלאז פאר יעדעם איינעם, דאס דארף ער נישט טון. מה שאין כן אמר רבי יוסי, רבי יוסי קריגט זיך, און ער קריגט זיך מיט תנא קמא און ער זאגט ניין, במה דברים אמורים, ווען איז געזאגט געווארן אז דער בעל תקיעה דארף נישט האבן קיין כוונה, ער דארף גארנישט טון דאס איז נאר בשליח ציבור, ווייל אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט אז שליח ציבור by default בלאזט ער דאך פאר יעדעם איינעם, און פאר דעם מוז נישט גיין אינזין האבן כ'וויל יעדעם איינעם אינזין האבן פערזענליך, ווייל דאס איז דאך מיין תפקיד, דאס איז מיין דזשאב וואס איך טו דא. אבל ביחיד לא יצא עד שיתכוון שומע ומשמיע, אבער מה שאין כן אויב ס'איז א יחיד, דעמאלס לא יצא עד שיתכוון שומע, דער וואס הערט, טענה'ט רבי יוסי, ער אוודאי דארף אינזין האבן, ומשמיע, אפילו דער וואס גייט בלאזן, ער דארף אויך אינזין האבן פאר יעדעם איינעם, ער מוז טראכטן איך גיי בלאזן פאר א צווייטן, איך בלאז פאר יענעם, איך בלאז פאר יענעם. זעה איך דא א קלארע מחלוקת, צו מוז איך אינזין האבן, אדער ניין מוז איך נישט אינזין האבן. וואס האסטו מיר געפרעגט א קשיא? זאגט רבי זירא, דו ווילסט מיר פרעגן פון איין פלאץ אויפן צווייטן? דאס איז טאקע מחלוקת תנאים. רבי זירא האט האלטן אזוי ווי רבי יוסי, אז מען דארף יא האבן כוונה, מה שאין כן די ברייתא גייט אזוי ווי תנא קמא, ניין מען דארף נישט האבן קיין כוונה. און פאר דעם קענסטו נישט קומען פרעגן קיין קשיות. האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה אז א מענטש קומט אן צו תקיעת שופר מוז האבן כוונה. און די משנה גייט יעצט ארום רעדן נאך א זאך וואס האט צו טון מיט כוונה. אין פסוק שטייט והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. כלל ישראל מאכט מלחמה מיט עמלק. משה גייט ארויף אויבן אויפן בארג, ער הייבט אויף זיינע הענט צום באשעפער, און נאכדעם ווי לאנג ער הייבט אויף זיינע הענט צום באשעפער, געווינט כלל ישראל. כלל ישראל איז מנצח. ער לייגט עס אראפ, פארלירט מען. אויף דעם פרעגט די משנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? משה'ס הענט, דאס מאכט די מלחמה, דורך דעם פארלירט מען די מלחמה. משה איז בכח צו פועל'ן מיט זיין תפילה, ער הייבט אויף הענט צום באשעפער, ער דאווענט צום באשעפער, דורך דעם איז ער מנצח. נאר וואס אלא לומר לך כל זמן שהיו ישראל מסתכלין כלפי מעלה ומשעבדים את לבם לאביהם שבשמים היו מתגברים, ואם לאו היו נופלים. אז נישט איז געווען די הענט פון משה רבינו, דאס איז געווען וואס מענטשן האבן ארויפגעקוקט, און מענטשן קוקן ארויף און מ'דאווענט צום באשעפער, זענען זיך משתעבד לאביהם שבשמים, דורך דעם האט מען געווינט די מלחמה. אויב פארגעסט מען, מען קוקט אראפ, און פארקערט מען גייט אוועק פון באשעפער, דורך דעם האט מען פארלוירן די מלחמה. און כיוצא בדבר אתה אומר, די זעלבע זאך זעט מען נאכדעם וואס כלל ישראל האט complained, דו נעמסט אונז ארויס פון מצרים, א געשמאקע לאנד, ברענגסט אונז אריין א מדבר, אזא ליידיגע פוסטע וויסטע פלאץ, דא ברענגסטו אונז. האט דער אייבערשטער געשיקט די נחש. נחשים, שרפים, עקרבים, געמאכט א מגיפה צווישן כלל ישראל. איז משה רבינו בעט צום באשעפער, און דער אייבערשטער זאגט אים, עשה לך שרף ושים אותו על נס, מאך א גרויסע שלאנג, לייג עס אויף אויף א גרויסן שטעקן, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. אויף דעם פרעגט די משנה די זעלבע זאך, וכי נחש ממית או נחש מחיה? עפעס די שלאנג דאס מאכט לעבן, דאס הרג'ט, וואס טוט זיך דא? נאר אלא בזמן שישראל מסתכלין כלפי מעלה ומשתעבדים את לבם לאביהם שבשמים היו מתרפאין, ווי לאנג זיי קוקן ארויף און זיי פארשטייען אלעס קומט פון באשעפער און זיי בעטן און דאווענען צום באשעפער היו מתרפאין, ואם לאו היו נימוקים טאמער נישט זענען זיי געשטארבן. זאגט די משנה ווייטער, חרש, שוטה וקטן, א מענטש וואס איז א חרש, ער קען נישט הערן, הגם נארמאל מיינט עס צו זאגן סיי א מענטש וואס קען נישט הערן און ער קען נישט רעדן, דא איז גענוג די מענטש ער קען נישט הערן, אדער איז א שוטה, אדער איז א קטן, אין מוציאין את הרבים ידי חובתן, קענען זיי נישט מוציא זיין א צווייטן מיט די מצוה פון תקיעת שופר. זה הכלל, כל שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא את הרבים ידי חובתן. אז דו אליינס האסט נישט קיין חיוב אויף דיך, ביסט א חרש, ביסט א שוטה, ביסט א קטן, דו אליינס האסט נישט קיין חיוב, אויב אזוי קענסטו אויך נישט גיין מוציא זיין א צווייטן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, הכל חייבים בתקיעת שופר, זאלסטו וויסן יעדער איינער איז מחויב בתקיעת שופר, כהנים, ולוויים, וישראלים, גרים, ועבדים משוחררים, וטומטום, דאס איז איינער וואס איך האב א ספק איז א זכר צו א נקבה, ואנדרוגינוס, איינער וואס האט ביידע סימנים, ומי שחציו עבד וחציו בן חורין, איינער וואס איז שוין א חצי עבד מיט א חצי בן חורין, די אלע די גאנצע ליסט, יעדער איינער איז מחויב צו גיין הערן תקיעת שופר. זאגט די גמרא אזוי, טומטום אינו מוציא לא את מינו ולא שאינו מינו. א מענטש וואס ער איז א ספק, קען קיינעם נישט מוציא זיין. פארוואס וויבאלד ער האט דאך א ספק אין זיך, קען זיין ער איז א מאן און למעשה קען ער מוציא זיין, קען אבער זיין ער איז א פרוי קען ער דאך נישט מוציא זיין. אויב אזוי ער קען בכלל קיינעם נישט מוציא זיין, און אפילו נישט קיין צווייטען פון זיין מין אויך נישט, ווייל קען זיין אז ער איז די פרוי חלק און ער קען דאך נישט מוציא זיין. די זעלבע זאך איז אויך אנדרוגינוס מוציא את מינו, דער אנדרוגינוס ער קען יא מוציא זיין את מינו, ווייל ער האט דאך ביידעס אין זיך, קען ער גיין יענעם מוציא זיין וואס יענער האט אויך ביידעס אין זיך, אבל לא שאינו מינו, אבער נישט איינער וואס איז נישט זיין מין. מי שחציו עבד וחציו בן חורין, איינער וואס איז האלב האלב, אינו מוציא לא את מינו ולא שאינו מינו, קען ער ווייטער קיינעם נישט גיין מוציא זיין, וויבאלד אין זיך האט ער דאך א חלק עבדות, אויב אזוי איז זיין חלק עבדות דאך איינגעמישט אין זיין אין די בלאזן וואס ער טוט, אויב אזוי קומט אויס כ'האב א חלק עבדות וואס גייט די מוציא זיין א צווייטן, און די עבד איז דאך נישט מחויב, קען ער נישט גיין קען ער נישט גיין מוציא זיין א צווייטן. אמר מר, האט מען פריער געלערנט הכל חייבים בתקיעת שופר, כהנים, לוויים וישראלים. פרעגט די גמרא איין מינוט. פשיטא, אי הני לא מיחייבי מאי מיחייבי, טאמער נישט די כהן לוי ישראל, פיינע ערליכע אידן, זיי וועסטו זאגן דא דא א חידוש אז זיי זענען מחויב. איין מינוט, ווען נישט פאר זיי, ווער דעמאלטס איז דא א חיוב אז ער זאל זיין מחויב צו גיין הערן תקיעת שופר? אויף וועם? אויף א צווייטן? ער איז דאך דער כהן, ער איז דער לוי, ער איז די ישראל, דאס זענען נארמאלע פיינע ערליכע אידן, אוודאי האבן זיי א חיוב, וואס איז די גרויסע חידוש דא? ענטפערט די גמרא ניין, כהנים איצטריך ליה, די חידוש איז די כהן, סלקא דעתך אמינא, הואיל וכתיב יום תרועה יהיה לכם, כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, די תורה זאגט מיר ס'איז דא איין שפעציעלע טאג, א יום תרועה, איין אויסגעוועלטן טאג, און ממילא מאן דליתא אלא בתקיעה דחד יומא הוא דמיחייבא, דווקא א מענטש וואס האט נאר איין מאל א מצוה פון תקיעה, נאר אזא מענטש דארף גיין ראש השנה און הערן דעם שופר, אבער והני כהנים הואיל ואיתנהו בתקיעה דכל השנה, אבער וויבאלד די כהנים זיי הערן דאך תקיעות א גאנץ יאר אויכעט, דכתיב אזוי ווי עס שטייט ביי די קרבנות, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם, און אויב אזוי אימא לא בלחייבי, וואלט איך געהאט א צד דא צו זאגן, דער איז נישט מחויב, ער הערט דעם שופר מער ווי א גאנץ יאר, ער הערט עס א גאנץ יאר, ביי די קרבנות האט מען אויך געבלאזן, ותקעתם בחצוצרות, און אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן דער פאלט נישט אריין אין יום תרועה, ווייל פאר אים איז דאס נישט איין אויסגעוועלטן טאג, ער הערט עס א גאנצן טאג, אויב אזוי דער כהן ער איז נישט מחויב צו גיין הערן ראש השנה א שופר, קא משמע לן, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, אפילו דו הערסט א גאנץ יאר ביי די קרבנות, דאס איז איין זאך, אבער יעצט ראש השנה האסטו עקסטערע מצוה, דו מוזט גיין הערן דעם שופר, און אגב האט מען שוין געשריבן די רעשט אויכעט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין גוטע צושטעל, מי דמי, התם חצוצרות והכא שופר. לגבי די קרבנות וואס מ'האט געבלאזן איז געווען חצוצרות, ותקעתם בחצוצרות, דא רעדט מען דאך פון א שופר, איז וואס די צושטעל? שופר אוודאי האסטו יא א חיוב, חצוצרות האסטו, וואס איינס מיטן צווייטן? אלא זאגט די גמרא איצטריך, איך דארף האבן די כהנים פאר אנדערע סיבה. ווייל סלקא דעתך אמינא וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל ותנן, שווה היובל לראש השנה לתקיעה ולברכות. אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה פריער אז יובל, יום כיפור יובל, איז זייער ענליך צוגעפאסט צו ראש השנה. האט מען געזאגט אזוי ווי ראש השנה דארף מען בלאזן מיט א געוויסע שופר, דארף מען דאס אויך טון יום כיפור יובל. די זעלבע זאך די ברכות, די מלכיות זכרונות שופרות, זאגט מען אויף יובל יום כיפור אויכעט. און אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, וויבאלד די יובל מיטן ראש השנה איז צוזאמגעשטעלט, איז מאן דאיתא במצוות היובל איתא במצוות דראש השנה, איינער וואס האט אלע חיובים פון יובל האט צוריקוועגס אויך אלע חיובים פון ראש השנה, און אויב אזוי מוז ער טאקע הערן דעם שופר, אבער והני כהנים, די כהנים הואיל ולית נהו במצוה דיובל, וויבאלד זיי האבן נישט אלע אנדערע מצוות, אדער נישט אלע אנדערע, זיי האבן נישט אלע מצוות פון יובל, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, אז ער האט דאס נישט, האט ער ראש השנה אויך נישט, און ער מוז נישט גיין הערן דעם שופר. ווי זע איך אזא זאך? זאגט ער דתנן, כהנים ולוויין מוכרים לעולם וגואלים לעולם. דאס הייסט אזוי, די משנה זאגט אונז אז פארקויפן קען א מענטש פארקויפן זיין נכס לעולם, און דאס איז נישט דא קיין חידוש אין דעם, יעדער קען פארקויפן א נכס. נאר וואס וגואלין לעולם? די חידוש איז ווען א מענטש האט א בתי ערי חומה, נארמאל די הלכה איז אז אין די ערשטע יאר קענסטו גיין צום מוכר און זאגן ניין איך וויל צוריק נעמען מיין זאך, איך האב דיר טאקע פארקויפט א הויז וואס איז אין א שטאט פון א חומה, אבער אין די ערשטע יאר קען איך נאך אלץ חוזר זיין. די מינוט ס'גייט אריבער די ערשטע יאר, דא ענדיגט זיך עס. דא קענסטו מער נישט צוריק גיין, די sale איז final, און אפילו אויף יובל גייט עס נישט צוריק. נאר וואס, די כהנים איז אנדערש, די כהנים קען אייביג צוריק גיין צום מוכר און זאגן איך וויל צוריק האבן מיין זאך, איך וויל עס צוריק האבן. די תורה זאגט א שפעציעלע היתר פאר די כהן מיטן לוי, זיי קענען זאגן ניין מיר ווילן עס יא צוריק האבן. איי שוין אריבערגעגאנגען א יאר, א ישראל ער קען עס נישט צוריק נעמען, די כהן ער קען עס יא צוריק נעמען. די זעלבע זאך איז אויך מיט א שדה אחוזה. נארמאל, די גאולה, ווען קען א מענטש גיין צום מוכר זאגן איך וויל עס צוריק נעמען, דאס איז נאר איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען 2 יאר. ס'איז אריבערגעגאנגען 2 יאר דעמאלטס קענסטו קומען זאגן איך וויל עס צוריק האבן, און אין יובל גייט עס צוריק ממילא. אבער די כהן איז אנדערש, די כהן, די מינוט וואס ער האט פארקויפט די שדה אחוזה, קען ער גלייך גיין צום מוכר און זאגן ניין איך וויל חוזר זיין, איך וויל עס צוריק נעמען, איך וויל נישט האבן דעם sale. זעה איך דאך די אלע דינים פון בתי חומה, שדה אחוזה, דאס זענען אלעס דינים וואס מען דארף זיי נאר האלטן בשעת ס'איז דא יובל. איז זעה איך דאך דער כהן איז אנדערש, ער האט אנדערע הלכות, אנדערע דינים. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אזוי ווי לגבי יובל, זאג איך דער כהן איז אנדערש, און וויבאלד יובל מיט ראש השנה איז דאך צוזאמגעשטעלט, אויב אזוי זאג איך ראש השנה דארף ער אויך נישט מאכן, און פאר דעם די תקיעה פעלט נישט אויס. פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן ניין, דער כהן מיטן לוי ער האט אויך א חיוב, ער איז מחיוב צו הערן דעם שופר. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן טאקע אז נישט, וויבאלד ער איז דאך אנדערש, זעהסט דאך לגבי יובל איז ער אנדערש, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין ס'איז נישט אמת. איז דאס זאגט די גמרא, וויבאלד אונז האבן געלערנט כהנים ולוויים מוחלים לעולם וגואלים לעולם זיי קענען אייביג אויסלייזן, אדער קענען זיי עס גלייך טון, אדער זיי דארפן, זיי קענען עס פאר אייביג טון, אויב אזוי אימא במצוה דראש השנה לא ליחייבו, קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין זיי זענען יא מחיוב. און רשי זאגט, רשי געפעלט נישט די גירסא. פארוואס? ווייל למעשה עס האט נישט מיט יובל, דאס איז נישט קיין דין אין יובל. ביסט גערעכט טאקע די אלע זאכן גייען נאר צוריק ווען מען האלט יובל. די צוריק נעמען, די גואל זיין, דאס איז די דין איז נאר דא בשעת אין א יאר וואס מען האלט יובל. דאס איז אמת. אבער עס איז נישט עכט די connected צו יובל. איז פאר דעם זאגט רשי, די גירסא דארף זיין אביסל אנדערש. כהנים ולוויים מקדישים לעולם וגואלים לעולם. דאס מיינט צו זאגן אזוי. אז א נכס וואס א ישראל קען נאר צוריק נעמען, א זאך וואס ער האט מקדיש געווען, קען ער נאר צוריק פודה זיין ביז צו יובל, און איינס גייט אריבער צו יובל גייט עס צו די כהנים, און איינמאל דער ישראל קומט נאך יובל זאגט מען אים רבי דו ביסט שוין צו שפעט, דער כהן איז אנדערש, א זאך וואס ער האט מקדיש געווען, ס'איז אריבערגעגאנגען יובל, קען ער עס נאך אלץ צוריק נעמען צו זיך. דאס איז א דין אין יובל אליינס. און פאר דעם דא זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן ער איז אנדערש לגבי דינים פון יובל, אויב אזוי האט ער אויך אנדערע דינים לגבי ראש השנה, און ער מוז נישט הערן קיין שופר. קא משמע לן, ניין ס'איז נישט אזוי, ער מוז יא. און מיט דעם ענדיגט די גמרא, געשטאנען די משנה, מי שחצב עבד וחצב בן חורין, אינו מוציא לא את מינו ולא שאינו מינו. ער קען קיינער אנדערש מוציא זיין קען ער נישט. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, אבער לעצמו מוציא. זיך אליינס, דאס קען ער יא טון. אמר ליה רב נחמן לרב הונא, פרעגט רב נחמן צו רב הונא, מאי שנא לאחרים דלא דלא אתי צד עבדות ומפיק צד חירות, פארוואס קען ער נישט גיין מוציא זיין א צווייטן, ווייל אין זיך האט ער דאך א חלק עבדות, און די חלק עבדות קען נישט מוציא זיין א צווייטן, איז פארשטיי איך זייער גוט ער קען נישט גיין מוציא זיין א צווייטן, אבער לעצמו נמי לא אתי צד עבדות דידיה, ומפיק צד חירות דידיה. ווען ער בלאזט, מיטן בלאזן אליינס איז ער נישט יוצא, ער איז דאך יוצא מיט דעם וואס ער הערט דעם תקיעה. די תקיעה הערט ער דאך פון א חלק וואס איז אין זיך, חירות, מיט עבדות. אויב איז ער ווייטער וויאזוי קען ער זיך אליינס מוציא זיין? אזוי ווי דו האסט א פראבלעם ער זאל מוציא זיין א צווייטן, וואלסטו געדארפט האבן דעם זעלבן פראבלעם אז ער זאל זיך אליינס מוציא זיין. אלא אמר רב נחמן ביסטו גערעכט, אף לעצמו אינו מוציא, זיך אליינס קען ער אויך נישט מוציא זיין. תניא נמי הכי, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, אף לעצמו אינו מוציא. זיך אליינס קען ער אויך נישט מוציא זיין. וויבאלד ער האט אין זיך צוויי חלקים, קען ער נישט נאר יענעם קען ער נישט מוציא זיין, נאר זיך אליינס קען ער אויך נישט מוציא זיין, און ער מוז עס הערן פון א צווייטן.